Pamiarsa, nyanggra pikeling panguntat warsa tur pangrauh warsa anyar, parikrama ring Kota Singaraja sampun sayan nincap. Sawatara margine kakosekin pedagang musiman sane ngadol trompet tur kembang api makudang-kudang soroh ukuran tur pangarga. Kahanan nyanggra pikeling panguntat warsa ring Kabupaten Buleleng kapanggih rame, selantang Jalan Diponegoro miwah Jalan Ahmad Yani Kota Singaraja, sampun akeh pedagang musiman sane ngadol trompet tur kembang api. Makudang-kudang soroh kembang api kadol, taler antuk arga sane mabinayan. Arga kembang api ngawit 20.000 kantos 4 yuta rupiah apaket. Para pedagang maosang, sampun mungkah dagangan daweg kalih wukune lintang. Sejak tanggal 25. Ya. Lumayan. Ya. Dari kemarin. Yang modal sethik biasa. Sethik, sethik gitu. Yang segini, 8.000. Ya. Yang paling besar tuh. Yang paling dari paling. Ya. Per hari banyak nggak dapat jualan? Ya, lumayan lah. Targetnya berapa nih habis? Kurang tahu juga targetnya, masalah target belum ada. Yadiastun naenin polih pawaras saking kepolisian indik larangan ngidupang kembang api, para pedagang maosang adolan inucap kantun degdeg yening sayang sareng warsa sadurungnyane. Pemerintah miwah aparat keamanan taler ngaptiang kramane sida mikelingin warsa anyar antuk trepti tur aman, nenten ngaonang katreptian umum utawi keselamatan krama sane lianan. Yasri Yuli, Bali TV.